Bálkim ATV telekanalınıń jıl dawamında sadıq bolǵan áziz ıqlasbentleri, qádirli hám ádiwli tamashagóyler. Bárshege qayırlı kesh, húrmetli xanımlar hám de mırzalar. Hár jılı biz benen ATV telekanalında jańa jıldı kútip alatuǵın biziń sadıq tamashagóylerimiz. Bársheńiz benen jáne bir jańa jıldı birgelikte kútip alıp atırǵanımızǵa júdá-júdá quwanıshlımız. Áyne házirgi máwrit bul xoshlasar hám qayta diydarlasar máwrit. Yaǵnıy jańa jıldı kútip alıp, eski jıldı shıǵarıp salamız. Áyne usı máwritte siz benen birgelikte siziń shańaraǵıńızda birge bolıp turǵanımızdan quwanıshlımız. Álbette, búgin de ATV telekanalı sizlerge ájayıp shou koncertti, Jańa jıl bayram keshesin joqarı dárejede inam etiw ushın tayarlıq kórmekte. Solay eken, biz benen birge bolasız. Jańa baslanıp atırǵan jańa jıldı biz benen birgelikte joqarı keypiyatta kútip alasız degen úmittemiz. ATV telekanalında bolǵan jańalıqlar hám bolajaq jańalıqlardı búgingi bayram keshemizden bilip alsańız boladı. Al, olay bolsa, biz kóp kúttirmeyik, tamashagóylerdiń waqtın almayıq, búgingi koncertimizdi baslaymız. Как я люблю этот вальс белоснежный, этот живой хоровод. В каждой снежинке узорчатой, нежной детская радость живёт. Кружево, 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 снег устилает тропинки. Кружатся, кружатся, кружатся в сказочном вальсе снежинки. Кружево, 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 снег устилает тропинки. Кружатся, кружатся, кружатся в сказочном вальсе снежинки. Мы друг на друга похожи, но всё же двух одинаковых нет. Неповторимости этой, быть может, кто-то раскроет секрет. Кружево, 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 снег устилает тропинки. Кружатся, кружатся, кружатся в сказочном вальсе снежинки. Кружево, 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 снег устилает тропинки. Кружатся, кружатся, кружатся в сказочном вальсе снежинки. Bársheni Jańa jıl bayramı menen qutlıqlaymız! Qáwenderimiz Vector Style, er jigitler kiyim dúkanı. Áziz teletamashagóyler, kórip gúwası bolǵanıńızday, kishkene balalar hám olardıń ustazı Berdaq Jiyemuratov saxnada óz ónerin kórsetti. Al endi olardan bayram tileklerin esitemiz. Mine, kirip kiyatırǵan 2024-jılı hámmege qutlı múbárek bolsın. Xalqımızǵa, elimizge amanlıq, tınıshlıq, mol ırısqı-nesiybe alıp kelsin. Mine, búgin bizlerdi 22-sanlı balalar muzıka hám kórkem óner mektebiniń dápshiler toparı menen birgelikte bayramǵa óz úlesimizdi qosıw ushın bir nomer tayarlap keldik. Bayram hámmege múbárek bolsın! Fantastic. Music. Vector Style zamanımız qaharmanları ushın. Unataman degende qaraysań sen kúlip maǵan. Eh, roza qız, muhabbat bilseń solay jaratılǵan, ey, unatıwdan. Saǵan alǵan qolımda roza gúli burqıraǵan. Asıǵaman, ózińseń júregimdi tartıp turǵan. Sezim sıyasında sen meniń jazılasań qıyalıma. Seni súydim desem, almaday qızardıń sen, uyaldıń ba? Men, sen bolsaq birge, bilemen baxıt barın bul ómirde. Sen kóp sezdirdiń be, kewliń barın jımıyıp kúlgenińde? Qara duman ishinde úmitimseń janıp turǵan. Janıp turǵan. Júregimniń iyesi kózlerińnen tanıp turman, ay, eslep turman. Jalınlaǵan diydarıń kózlerimniń jawın alǵan. Jawın alǵan. Asıǵaman, ózińseń júregimdi tartıp turǵan. Sezim sıyasında sen meniń jazılasań qıyalıma. Seni súydim desem, almaday qızardıń sen, uyaldıń ba? Men, sen bolsaq birge, bilemen baxıt barın bul ómirde. Sen kóp sezdirdiń be, kewliń barın jımıyıp kúlgenińde? Sezim sıyasında sen meniń jazılasań qıyalıma. Seni súydim desem, almaday qızardıń sen, uyaldıń ba? Men, sen bolsaq birge, bilemen baxıt barın bul ómirde. Sen kóp sezdirdiń be, kewliń barın jımıyıp kúlgenińde? Bayram keshemizdiń miymanı usı waqıtqa deyin internet tarmaqlarında óziniń janlı atqarıwları menen xit bolıp kelgen Muhammed Áli Piyshenbaev. Assalawma áleykum. Bayramǵa xosh keldińiz. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Qalay, taza qosıq xalıqqa unap atır ma? Endi Quday qálese, áste-áste xalıqqa 2024-jıldan baslap sol qosıq aytıp usınıp atırmız. 2023-jıl aktyor bolıp kórinip edik, endi 24-jıldan baslap qosıqshı bolıp kórinejaqpız. 25-jılda? 25-ti bilmedim, arı jaǵında. До конца qosıqshı bolıp ketetin shıǵarmız. Demek, xalqımızǵa degen jaqsı tileklerińiz bolsa? Xalqımızǵa 2024-jıl, Jańa jıl bayramı qutlı múbárek bolsın, hár bir úyde tınıshlıq bolsın, elimiz abat bolsın, suwımız mol bolsın, bayraǵımız hámiyshe jelbirep tursın. Raxmet. Bayram qutlı múbárek bolsın, jańa dóretpeler sizden kútip qalamız. Raxmet sizge de. Maǵan oy salasań jaǵańa kelsem. Ay, sen Ámiwdárya ne degen keńseń. Dúnyanı shulısań, dáryalarsań siz, biraq ta bir xalqımızǵa milliy estrada jónelisinde óziniń qosıqların inam etip atırǵan qosıqshı hám balalar ustazı Jetkinshek Berdishevtan Jańa jıl tileklerin esitemiz. Áwelem bar, assalawma áleykum, gúllán xalqımızdı kirip kelgen 2024-jıl qutlı múbárek bolsın dep qalamız. Bıltırǵı 2023-jılımız hám jaqsı jıl boldı, tabıslarǵa mol jıl boldı. Bıyıl 2024-jılımız hám bereketli, jaqsı jıllardıń biri boladı degen niyettemiz. Jańa jılda jańa tabıs bolsın degendey, dáryamızda suwlar kóp bolsın, mol bolsın degen maqsette «Ámiwdárya» atlı qosıǵımdı xalqımızǵa inam etiw ushın kelip otırıppan. Qosıqshılarımız hámmemiz quwanıshta búgin, hámme qosıqshılar, estrada jónelisindegi qosıqshılardıń bári óziniń taza qosıqları menen kelip otırıptı. Bayramlar qutlı múbárek bolsın dep qalamız. Raxmet. Raxmet, saw-salamat bolıń. Qarasań geyde ot bolıp, júregim urmay toqtaydı. Sonda men kózińe qarap, aytıwǵa bir sóz tappadım. Júzińnen nurlar taratıp, qaraysań maǵan kúlimlep. Kewilim seni tańladı, ashıq boldım ózińe. Kózleri qara monshaq, qara qas, júrekti ezip kettiń jaralap. Sorasań sen mennen ózimdi, bereyin saǵan amanat. Kózleri qara monshaq, qara qas, júrekti ezip kettiń jaralap. Sorasań sen mennen ózimdi, bereyin saǵan amanat. Sózleriń atqan oq eken, júrekke túsken shoq eken. Uqsamaysań-aw basqaǵa, seni hesh kimge bermeymen. Nazlanıp únsiz baqqanıń, sezimge ottı tasladıń. Jalın bop tursa júregim, óshirme, suwdı shashpa sen. Vector Style siziń ideal kórinisińizdi támiyinleydi. Kórdim jurttıń jaqsı degen túr qızın. Men sayladım eń ishinen bir qızın. Hasıl erge taptırmaytın Arıwjan, Arıwjan. Meni izlep júrseń be sen, qırmızım? Qırmızım, qırmızım, sen meniń qırmızım. Meni izlep júrseń be, meniń qırmızım? Qırmızım, qırmızım, sen meniń qırmızım. Meni izlep júrseń be, meniń qırmızım? Unatpadım dala qızın, qır qızın. Talay baydıń kún kórmegen húr qızın. Aynalayın, táǵdirime dos bolǵan. Saw bolshı sen, Quday qosqan qırmızım. Qırmızım, qırmızım, sen meniń qırmızım. Saw bolshı aldımda, meniń qırmızım. Qırmızım, qırmızım, sen meniń qırmızım. Saw bolshı aldımda, meniń qırmızım. Kúndiz kúnim, túnlerimde juldızım. Suw astında aymalaǵan qundızım. Kózińniń qıyıǵı, júzińniń mıyıǵı. Oh. Kel janıma, appaq ǵana qırmızım. Qırmızım, qırmızım, sen meniń qırmızım. Kel janıma, appaq ǵana meniń qırmızım. Qırmızım, qırmızım, sen meniń qırmızım. Kel janıma, appaq ǵana meniń qırmızım. Bir kórip ashıq boldım, sen qálbim malikası. Sezimge tasıp toldım, ózińde jan ıqlasım. Bir kórip ashıq boldım, sen qálbim malikası. Sezimge tasıp toldım, ózińde jan ıqlasım. Aytayın desem, janıńa bara almay, imkanın dım bilmey turman. Júrmen kewilińe jol taba almay, bolayın men, qáleseń, qurban. Júrseń be, janım, meni oylap? Saǵındım diydarıńdı, saǵındım. Júrseń be, janım, meni oylap? Saǵındım diydarıńdı, saǵındım. Qaydasań, qaydasań, súygenim, qaydasań? Aytıwdıń imkanın taba almadım. Jılwa nazıń bálen, qol jetpes jaydasań. Shınnan ashıqlıǵım búgin ańladım. Men ushın awır emes sınaǵı muhabbattıń. Ashıqlıq qáwip emes. Húrmetliler, Jańa jıl bayram shou-koncerti bizde dawam etedi. Al, óziniń qosıǵı menen bizlerge jaqsı bir kewil keypiyat sıylaǵan Nurpolat Ótepov sizge óz bayram tileklerin bildiredi. Áwelem bar, assalawma áleykum, bárshe xalqımızdı kirip kiyatırǵan jańa jıl menen qutlıqlaymız. Bárshege mol ırısqı-nesiybe, tasqın tabıslar tileymiz. Hár jılı bir qosıq islenip atırıp pa negizinde? Hár jılı bir qosıq. Bıyıl taza qosıq, á? Bir jılǵa bir qosıq bolǵan ma? Yaq, házir de sheklep bile ber. Házirshe bolıp turıptı. Quda qálese, jańa jıldan baslap onday sheklew qoyılmaydı degen úmittemen. Sheklew ol ózińiz tárepten? Ózim tárepinen bolıp atırǵan sheklew. Áwmet tileymiz sizge. Raxmet, saw bolıń. Endigi jılı eki qosıq alıp keliń, Quda qálese. Quda qálese. Raxmet. Saw bolıń. Súwretińdi qolıma alıp, otıraman oylarǵa talıp. Súwretińdi qolıma alıp, otıraman oylarǵa talıp. Saǵındırıp ózińdi bunsha, kettiń nege otlarǵa salıp? Saǵındırıp ózińdi bunsha, kettiń nege otlarǵa salıp? Otıraman men jalǵız sol kúnlerdi saǵınıp, kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Otıraman men jalǵız sol kúnlerdi saǵınıp, kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Janım meniń ele esimde, muhabbattıń aylı keshinde. Janım meniń ele esimde, muhabbattıń aylı keshinde. Otırǵanbız janım ekewmiz, gúlge tolı baǵdıń ishinde. Otırǵanbız janım ekewmiz, gúlge tolı baǵdıń ishinde. Otıraman men jalǵız sol kúnlerdi saǵınıp, kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Otıraman men jalǵız sol kúnlerdi saǵınıp, kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Otıraman men jalǵız sol kúnlerdi saǵınıp, kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Otıraman men jalǵız sol kúnlerdi saǵınıp, kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Kettiń sen ózge menen ármanlarǵa qaldırıp. Demek, ázizler, ATV telekanalımızdıń Jańa jıl bayramı júdá kóterińki dárejede bolıp ótpekte hám de búgingi keshemizdiń gezektegi miymanı, estradamızdıń ájayıp wákili Atabay Ǵanievtan búgingi xalqımızǵa degen bayram tileklerińizdi esitsek, marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli ATV telekanalınıń haqıyqıy ıqlasbentleri, áziz xalqımız. Bársheńizdi jaqınlasıp kiyatırǵan jańa 2024-jıl, Jańa jıl bayramları menen shın júrekten qutlıqlaymız. Ilayım, kirip kiyatırǵan jańa jıl elimizge tınıshlıq, amanlıq, hár birińizdiń shańaraǵıńızǵa bolsa awızbirshilik, mol ırısqı-nesiybe alıp kelsin. Raxmet, siziń de shańaraǵıńızǵa tek ǵana bereket, jáne de dóretiwshiligińizge bálent párwazlar tileymiz. Raxmet, saw bolıń. Sózleri dana, dana, dana. Awılda bir dana Aydana. Sózleri dana, dana, dana. Awılda bir dana Aydana. sen bir qara, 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 qara. E, danasań dana, sup-sulıw ǵana, maǵan bir qara, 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 qara. Sózleri dana, dana, dana. Awılda bir dana Aydana. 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 Jańa jıl bayram saltanatınıń gezektegi miymanı Mádiyar Bekbolatovtan búgingi bayram tileklerin birgelikte esitemiz. Marhamat, xalqımızǵa tileklerińizdi aytsańız. Assalawma áleykum, áziz xalqımız! Kirip kelgen mine 2024-jıl menen gúllán xalqımızdı qutlıqlayman. Bir xalqımızǵa bir tabıslı, jaqsı jıl bolıp kelsin. Hámmeniń shańaraǵına baxıt, áwmet tileymiz. Diyqanlarımızdıń qırmanı kókten kórine bersin deymiz. ATV kanalı zor. Raxmet, dóretiwshilik tabıs tileymiz sizge de. Raxmet. Ashıqlar sáwle Gúlayım, ánjimdey ashıq oylarıń, jollarıńa intizarıń, opadarıń men bolayın. Ashıqlar sáwle Gúlayım, ánjimdey ashıq oylarıń, jollarıńa intizarıń, opadarıń men bolayın. Juldız bolıp aylı aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqquw bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp aylı aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqquw bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Biypatpanıń uranında, sennen qalmay bir adım da, qosıq jazsam qıyalımda, tawsılmastay jır bolayın. Biypatpanıń uranında, sennen qalmay bir adım da, qosıq jazsam qıyalımda, tawsılmastay jır bolayın. Juldız bolıp aylı aspanda, kirpikleriń qamasqanda, qul bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqqu bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqqu bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Juldız bolıp ál aspanda, kirpikleriń qamasqanda, aqqu bolıp adasqanda, kózlerińe nur bolayın. Jollarıńa intizarıń, opadarıń men bolayın. Bayram keshesi dawam etedi. Náwbettegi miymanımız estradamız juldızı aǵamız Arslanbek Asqarov. Marhamat, qutlıqlawlar bolsa. Búgingi taza jılımız benen bárshe xalqımızdı qutlıqlaymız. Kirip kelgen sol taza jılımız hámmege quwanıshlı, baxıtlı, mol nesiybeli jıl bolıp kelsin. Hámmeniń shańaraǵına tınıshlıq, jumıslarıńızǵa tasqın tabıslar tileymen. Raxat, sizge de tabıslar. ATV telekanalına úlken rawaj tilep qalamız. Minnetdarshılıq bildiremiz. Vector Style jámáátine de óz raxmetlerimizdi aytıp qalamız. Álbette, qáwenderimiz Vector Style tárepinen Arslanbek aǵamızǵa arnawlı sawǵalar inam etilmekte. Sizge de ATV jámááti menen birgelikte tasqın tabıslar tilep qalamız. Quday qálese, kirip kiyatırǵan jańa jıl sizge júdá bir tabıslı, bereketli, payızlı jıl bolıp, ómirińizde bir jaqsı esteliklerge bay jıl bolıwına tileklespiz. Raxmet, saw bolıń. Saw bolıń. Báne, báne, qıldıń báne, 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 wádeń qáne? Báne, báne, qıldıń báne, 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 sóziń qáne? Júregim otta jandı, ıshqıńda kúyip qaldı. Tek óziń soranǵanım, bergen wádeń qayda, qayda qaldı? Júregim sen dep jana-jana, burılıp maǵan qara-qara. Álemde senseń dara-dara, saǵınıp júrmen bara-bara. Báne, báne, qıldıń báne, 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 wádeń qáne? Báne, báne, qıldıń báne, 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 sóziń qáne? Sezimler sende qaldı, aqıl esimdi aldı. Ózińseń soranǵanım, bergen wádeń qayda, qayda qaldı? Júregim sen dep jana jana, burılıp maǵan qara, qara. Álemde senseń dara-dara, saǵınıp júrmen bara-bara. Báne, báne, qıldıń báne, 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 wádem qáne? Báne, báne, qıldıń báne, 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 sóziń qáne? Báne, báne, qıldıń báne, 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 wádem qáne? Báne, báne, qıldıń báne, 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 sóziń qáne? Usı koncert tawsılǵannan keyin aldıńızda haqıyqıy Ayaz ata shıqsa, ne zat soraytın edińiz sawǵaǵa? Sawǵaǵa úshinshi perzentim ul bolıwın. Ne ushın? Ele kelinshegim skringe túspedi de, qız ba, bala ma, ele bilmeymiz. Xop, endi tamashagóylerimiz ushın, xalqımız ushın ájayıp jańa jıl tileklerin kútemiz sizden. 2024-jılı hár bir shańaraqqa baxıt alıp keliwin tileymen. Hár bir shańaraqta toy, mereke tawsılmasın. Sizlerdiń toyıńızda biz xızmette júriw nesip etip qalsın. Sizge de jumıslarda tabıslar tileymiz. ATV telekanalına áwmetler tilep qalamız. Húrmet penen, Daniyar Ismail, Danik. Janım-aw, janımda júrshi, jıraqlamay. Meni kórgende juwırıp kelshi, qulaq qamay. Men ózińnen bolsam eger jıraqta, tınıshıńa júrshi, hesh kimge de unap qalmay. Men ózińnen eger bolsam jıraqta, tınıshıńa júrshi, hesh kimge de unap qalmay. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Albıraysań meni kórseń, sóyley almay. Sóyleskende sen ózińe kele almay. Men ózińnen eger bolsam jıraqta, tınıshıńa júrshi, hesh kimge de unap qalmay. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Jıldıń eń xit intervyuınıń iyesi menen Jańa jıl keshesinde bizler diydarlasıp turmız. Timur aǵa, xosh keldińiz. Raxmet. Ózińizdiń xabarıńız bar ma, xit bolıp ketkenińizden? Xabarım bar. Hámme aytıp atır. Biraq bir jeri unamadı. Men bir sózdi eki ret qaytalaǵanman, birewinde basqa pikirdi aytılǵan, birewi basqa pikirdi, sol ekewin bir qosıp jiberip, meni prikol alıp qoydı da, sol jeri unadı maǵan. Adamlardıń barlıǵı aytıp atır, Timur Qarashaev ózinshe degen sonday pikir qayttan keldi. Kele bersin. Men sondayman degen. Men sondayman. Ózinshe emes, men haqıyqat jaqpaydı ózi kóp adamǵa, sonnan keyin. Demek, jańa jılda óytip eregise bermey qoyayın. Demek, da, Timur Qarashaev penen barlıǵı jaqsı, hár kimniń awzında hár túrli gáp júripti, al Jańa jıl keshesinde jaqsı tilekler menen óziniń jaqsı insan ekenin dálilleydi házir. Raxmet. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli xalqımız, gúllan xalqımız. Bársheńizdi kirip kiyatırǵan 2024-jańa jıl menen shın júrekten qutlıqlaymız. Bársheńizdiń shańaraǵıńızǵa ırısqı-nesiybe, mol tabıs bolsın. Eń baslısı, densawlıq bekem bolsın, eń jaqsı jıl bolsın. Jańa jıldan jańa jılǵa, jaqsı kúnnen jaqsı kúnge erisip júre bereyik, jetisip. Bárińizdiń úyińizde jaqsı kún kóp bolsın, sol jaqsı kúnlerde xızmet etiw bizlerge nesip etsin. Jańa jılǵa jańa qosıqlar tayarlana ma? Tórt qosıq tayarlap qoyıppız. Solay ma? ATV Show kanalında kórip baradı, Quda qálese. Quda qálese, ATV telekanalınan Timur Qarashaevtıń dóretiwshiliginen atqarılǵan qosıqlardı tıńlaymız. Búgin de taza qosıq alıp keldik. Sayraǵan búlbili bolmasa, sayraǵan búlbili. Vector Style, zamanagóy er jigitler ushın ájayıp kiyimler. Soramay kewlim jawladıń, ózińe jipsiz bayladıń, aqıl hushımdı urladıń. Sen, sen, sen. Soramay kewlim jawladıń, ózińe jipsiz bayladıń, aqıl hushımdı urladıń. Sen, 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 sen. Júregimdi urlaǵan sen. Sen, sen, sen. Sezimimdi qozǵaǵan sen. Men, men, men. Muhabbattan jaynaǵan men. Sen, sen, sen. Júregimniń urısı sen. Sen, sen, sen. Júregimdi urlaǵan sen. Sen, sen, sen. Sezimimdi qozǵaǵan sen. Men, men, men. Muhabbattan jaynaǵan men. Sen, sen, sen. Júregimniń urısı sen. Kúlip shadanıp baxıttan, óziń ıshqımdı tasıtqan, men kóriwge asıqqan. Sen, sen, sen. Qol uslasıp bir júreyik, arzıw-ármanǵa jeteyik, men isengen ashıǵımsań. Sen, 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 sen. Júregimdi urlaǵan sen. Sen, sen, sen. Sezimimdi qozǵaǵan sen. Men, men, men. Muhabbattan jaynaǵan men. Sen, sen, sen. Júregimniń urısı sen. Sen, sen, sen. Júregimdi urlaǵan sen. Sen, sen, sen. Sezimimdi qozǵaǵan sen. Men, men, men. Muhabbattan jaynaǵan men. Sen, sen, sen. Júregimniń urısı sen. Sen, sen, sen. Sen, sen, sen. Men, men, men. Muhabbattan jaynaǵan men. Sen, sen, sen. Júregimniń urısı sen. Estradamızdıń ájayıp wákili, jarqın juldızı Nursulıw Tóreniyazovadan, demek, jańa jıl tileklerin esitemiz. Raxmet. Assalawma áleykum bárshege. Gúllan xalqımızdı kirip kiyatırǵan 2024-taza jıl menen shın júregimnen qutlıqlayman. Hámmeniń shańaraǵında tınıshlıq, awızbirshilik, kim ne taza jılda oylaǵan bolsa, barlıq niyetlerine jetise bersin dep qalaman. Raxmet, sizge de sonı tileymiz ATV telekanalımız jámááti atınan. Raxmet. Júregińe ayt, jılamasın, boldı. Kóre almaslar baylamaqshı ma joldı. Júregińe ayt, jılamasın, boldı. Men seni hesh qayda taslap ketpeymen. Kóre almaslar baylamaqshı ma joldı. Men seni hesh qayda taslap ketpeymen. Aramızǵa hesh kim túspesin. Muhabbatımız júreklerden óshpesin. Táǵdirime jazılǵan meniń jalǵızım-ay. Kózleri qara-qara, sózleri Seni baxıtlı qılaman, janım. Qol uslasıp aralaymız, kel birge. Muhabbattıń gúl jaynaǵan kel baǵın. Aramızǵa hesh kim túspesin. Muhabbatımız júreklerden óshpesin. Táǵdirime jazılǵan meniń jalǵızım-ay. Kózleri qara-qara, sózleri bal-bal, dara-dara. Barlıǵım-ay, jalǵızım-ay. Kózleri qara-qara, sózleri bal-bal, dara-dara. Barlıǵım-ay, jalǵızım-ay. Bayram keshemiz dawam etedi, húrmetli doslar. 2023-jılǵa óziniń dáslepki qádemlerin, estradamızǵa dáslepki qádemlerin taslap kelgen estradamızdıń jas wákili, ájayıp talant iyesi Álixan búgin bizde miymanda. Álixan, marhamat, tamashagóylerge, ıqlasbentlerińizge jańa jıl tileklerin bildirseńiz boladı. Assalawma áleykum hámmege. Usı kirip kelgen jańa jıl hámmege áwmetli jıl bolsın. Eginlerińiz, suwlarıńız kóp bolsın. Demek, dáslepki qádem dep biykarǵa aytpadıq, sebebi ATV telekanalında klip premyerası inam etilgen edi. Álixannan «Júregińe ayt» muzıkalıq kompoziciyasına Sársenbek Jetkerbaevtıń qálemine tiyisli Islam Marqabaev dosımızdıń ájayıp túsirgen klipi bizde premyera bolǵan edi. Jańa jılda jańa qosıqlar ıqlasbentlerge inam etemiz be? Álbette. Taza qosıq, álbette, boladı. Demek, atın aytamız ba, sır bolıp qala ma? Sır bolıp qalsın. Demek, húrmetli tamashagóyler, Álixannıń jeke ıqlasbentleri, bizden uzaqlaspaysız. Quday qálese, ATV telekanalında tez kúnde jańa jılda Álixannan jańa premyera boladı. Jańa jıl menen sizdi de qutlıqlaymız, dóretiwshiligińizge tasqın tabıslar tilep qalamız. Tún, bir qız keledi jalǵız. Ol kózinde jas jılaydı únsiz. Kim jaslatqan bul qara kózlerdi? Men bir kóriwden súydim ózińdi. Jılama, qız, muńlı gúl júz, bilemen, janıń jaralı. Jılama, qız, muńlı gúl júz, bári artta qaladı. Jılama, qız, muńlı gúl júz, bilemen, janıń jaralı. Jılama, qız. Qosıtbaev, 2024-jıl ushın maǵan sonday bir tilek aytıń, onıń orınlanıwı anıq bolsın. Orınlanıwı anıq dep ayta almayman, biraq jańa jılda hámmege jańa jaqsı niyetler, jaqsı tabıslar, densawlıq bekkem hám jumıslarında áwmet. Raxmet. Raxmet. Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Oh, bay, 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 qatıp qaldım qozǵalmay. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Kóp qızlar ishinde seni unattım. Aylı túnde barıp terezeńdi qaqtım. Nazarıń aqlımdı aladı, janım. Túsinseń ózińseń, ózińseń baxtım. Men ózgemen qalıp qalay shıdayın? Kóz aldımnan ketpes gózzal shırayıń. Qálbimde jasaydı máńgige atıń. Júregińde men de orın alayın. Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Oh, bay, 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 qatıp qaldım qozǵalmay. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Juldızıńa jetiw bul qanday árman? Bolayın gózzalım dártińe dárman. Bir kún diydarıńdı kórmesem, janım, oyawlı túnlerim uyqımdı alǵan. Kóterdim sulıwlıq inabatıńdı, júrekke jazılǵan óshpes atıńdı. Ótinemen biraq ózińnen, janım, qásterlep meniń shın muhabbatımdı. Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Oh, bay, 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 qatıp qaldım qozǵalmay. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Búgingi keshemizdiń sáni bolǵan shou-koncertimizge ele de joqarı kewil keypiyat úlesken Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Miradin Abdullaev, yaǵnıy DJ Miran, legenda, búgin bizde miymanda. Marhamat, tileklerińizdi bildirseńiz. Bársheńizge assalawma áleykum dep qalamız. Búgin mine kirip kiyatırǵan bayram menen qutlıqlap, ATV telekanalınıń úlken koncert keshesine miymanǵa keldik. Shaqırǵanlarıńızǵa mıń raxmet. Jańa jıl hámmege qutlı bolıp kelsin, áwmetli bolıp kelsin. Sizler ushın biz hámiyshe xızmettemiz. Siziń izleniwińizdi bilemiz. Áyne házirgi waqıtta kitap tintkilep baslap atırsız. Sonsha háreketińizden qosıqlar shıǵıp atır ma? Házir qolıńızda 10 tekst bolsa, sonıń birewi jarap atır ma, hesh bolmasa? Álbette, siziń qálemińizge tiyisli qosıqlar hám bar. Sizge biraq bildirmey, Quda qálese aytıp shıǵamız. Quda qálese, onda xalqımızǵa 2024-jılda DJ Mirannan jańa qosıqlar dóreledi, buyırsa. Qızǵaldaǵım qırdan tergen qolıma, dilgir eki kózim seniń jolıńa. Túslerimde emes, bir bar ońımda, quwantırıp meni qashan kelerseń? Túslerimde emes, bir bar ońımda, quwantırıp meni qashan kelerseń? Jollarıńa kúnde ayday qaradım, aylı aspanlardan seni soradım. Jalǵızım, jáhánim, baxtım, oǵbalım, saǵıntırmay meni qashan kelerseń? Jalǵızım, jáhánim, baxtım, ıǵbalım, saǵıntırmay meni qashan kelerseń? Keldi báhár, quslar qıslawdan qaytıp, qıyqıwlap saǵınısh qosıǵın aytıp, qoymay bir ómirge meni muńaytıp, baxıtqa bóletip qashan kelerseń? Qoymay bir ómirge meni muńaytıp, baxıtqa bóletip qashan kelerseń? Jollarıńa kúnde ayday qaradım, aylı aspanlardan seni soradım. Jalǵızım, jáhánim, baxtım, ıǵbalım, saǵıntırmay meni qashan kelerseń? Jalǵızım, jáhánim, baxtım, ıǵbalım, saǵıntırmay meni qashan kelerseń? Qashan kelerseń? Búgingi bayram keshemizge, shou-koncertimizge Qazaqstan Respublikasınan kelip otırǵan miymanımız bar, Tursınbay Mámbetulla aǵamız. Assalawma áleykum. Áleykum salam. Xosh keldińiz. Xosh kórdik. Qazaqstanda ne qılıp júrsiz? Qaraqalpaqstanda ne qılıp júrsiz? Qazaqstanda júrgen sebebim, jumıslarım menen waqıtsha sol jaqta turıwǵa bolıp atırıptı. Dóretiwshilik awılda. Kóbinese qaytamız. Dóretiwshilikti taslap qoymay, negizi basqa jumıs isleysiz? Basqa salasında jumıs isleymiz. Dóretiwshiligińizge de, jumıslarıńızǵa da tabıslar tileymiz. Jańa jıl qutlı bolsın. Raxmet, kórgenime quwanıshlıman. Jańa jıl jańa jılǵa ulasa bersin. Raxmet. Janım, maǵan kerekseń, basqalardan bólekseń, qálbimdegi meniń gúlimseń. Ashıq bolar ezimde, qayıl qaldım ózimde, sen payda boldıń ómirimde. Sen táǵdirim sıylaǵan, qosıqlarǵa sıymaǵan, súyip qaldım ómirimde seni. Názik kewil sezimnen, alıslatpay ózińnen, júregimde saqlayman seni. Baxıtlıman, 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 sendey yardı tapqanıma baxıtlıman. Baxıtlıman, baxıtlıman, baxıtlıman. Táǵdir seni bergenine baxıtlıman. Kel, baxıtlı qılayın, sen bárinen shıraylım, men hesh kimge bermeymen seni. Máńgi baxıt sorayın, men Láylińiz bolayın, baxıtım dep bilgeymen seni. Sen táǵdirim sıylaǵan, qosıqlarǵa sıymaǵan, súyip qaldım ómirimde seni. Názik kewil sezimnen, alıslatpay ózińnen, júregimde saqlayman seni. Baxıtlıman, baxıtlıman, baxıtlıman. Sendey yardı tapqanıma baxıtlıman. Baxıtlıman, baxıtlıman, baxıtlıman. Táǵdir seni bergenine baxıtlıman. Baxıtlıman, baxıtlıman, baxıtlıman. Sendey yardı tapqanıma baxıtlıman. Baxıtlıman, baxıtlıman, baxıtlıman. Táǵdir seni bergenine baxıtlıman. Assalawma áleykum, húrmetli ATV kanalınıń ıqlasbentleri. 2024-jıl bársheńizge múbárek bolsın. Búgin koncertte shákirtimiz, jańa shıǵıp atqan qarındasım hám shákirtim Sahibjamal Erbaeva menen bir jaqsı qosıq dóretip, sizlerge inam ettik. Ózlerińiz esitip, bahasın beresiz degen úmittemen. Bayram hámmege múbárek bolsın. Bayram múbárek bolsın. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalma dedi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalma dedi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meniń tek oylaǵanım sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińde. Boylarım boylarıńa teń, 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 teń. Seniń Tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meni tek oyla maǵan sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińsiz. Oylarım oylarıńa teń, teń, teń. Awılıńa baraman. Jıllar ótti aradan. Men ózimdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman. Jıllar ótti aradan. Men ózimdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Jańa jıl bayram keshemiz dawam etedi. Náwbettegi miymanımız estradamız juldızı, Qaraqalpaqstan Respublikasında xızmet kórsetken artist aǵamız Bahadır Razımbetov. Marhamat, Bahadır aǵa, xalqımızǵa tileklerińiz bolsa, bildirseńiz boladı. Raxmet. Raxat, sizge de jańa jıl múbárek bolsın. Raxmet, aǵa. Kirip kiyatırǵan jańa jıl hár birińizdiń shańaraǵıńızǵa óziniń ırısqı-nesiybesi menen, qut-berekesi menen kelgen jıl bolsın. Elimiz tınısh, xalqımız abat bolsın. Áwmin. Hám de qolıńızdaǵı. Bunı umıtıp baratırman. Vector Style er jigitler magazinine barıp, jańa jıl sawǵası meniń atımnan 5 payızlıq shegirme. Demek, húrmetli tamashagóyler, xalqımız turǵınları, Vector Style er jigitler kiyimi dúkanınan ájayıp sawǵa bolıp atırıptı. Bahadır Razımbetov aǵamızdıń atınan barsańız, sizge Bahadır Razımbetovtıń atınan sawǵa 5 payızlıq shegirme menen kiyimlerdi satıp alsańız boladı. Bahadır aǵa, sizge de dóretiwshilik jumıslarıńızda tasqın tabıslar tileymiz. Hár dayım elimiz súygen qosıqshı bolıp júre beriń. Shoq-shoq, xit-xit qosıqlardı shıǵarıp, ıqlasbentlerińizdiń kewlinen shıǵıp júriw sizge nesip etsin. Raxmet. ATV kanalın, álbette, kórip barıń. Jańa jıl zor bolıp ótip atırıptı. Raxmet! Yumorbek. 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 Assalawma áleykum, áziz doslar! Kirip kiyatırǵan 2024-jańa jıl qutlı múbárek bolsın! Xosh keldińiz! Oy, raxmet! ATV telekanalında jańa jıl. Qudayǵa shúkir deymen da, Qudayǵa shúkir, men sol 2-3 jıldan beri niyetime jettim, yaǵnıy balalarıma qardıń qanday bolatının kórsettim bıyıl. Burınları túsindire almaytın edim ǵoy, mınanday, mınanday zat boladı, aspannan túsedi dep. Qullası, bıyıl jańa jıl ózgeshe, qar jawdı. Nege, ne ushın bizler qardı jaqsı kóremiz? Sebebi biziń xalıqtıń atınıń ózi qar, aq, alıp, aq dep aytıladı da. Sonıń ushın biz qardı jaqsı kóremiz. Negizine, negizi, Ayaz atanıń milleti qaraqalpaq eken. Ol jılına bir ret keledi. Sol jıldıń aqırında keledi. Keyin ol kelgen waqıtta hámme quwanıp qaladı, balaları, odan keyin kóp sawǵalar menen keledi, Rossiya betten keledi. Значит, ol Rossiyada jumıs islep júrgen biziń awıldıń jigitleri, qaraqalpaq. Endi ne ushın biz qıs máwsimin jaqsı kóremiz? Sebebi qısta zaryadchik, naushnik, gilt, telefon, bári qaltaǵa sıyadı da, qalıń kurtkada júremiz. Qanday ájayıp. Jańa jılda endi bayaǵıları úyine barıp qutlıqlaytın edi, odan keyin zvonok etip qutlıqlaytın boldı. Házir ulıwma shıǵımsız boldı, tek SMS jiberedi, qoyadı. Ne ushın SMS penen qutlıqlaydı? Sebebi bul shın kewilden emes dep oylayman da. Просто ana tariftegi 3000 SMS kúyip ketpesin dep SMS jiberemen. Mınanday SMSler bar ǵoy. Jańa 22-jılıńız jaqsılıqlarǵa, men aytaman da, J-dan baslanatın bunday SMSler modadan qalǵan shıǵar dep oylayman da men da. Keyin mınanday, sonday SMSler keledi, dep, húrmet penen Ámetovlar shańaraǵı. Men oylayman da, sonda Quwattıń ózi úyiniń ishi menen oylasıp jazıp atqan ba eken mına SMS dep ta. Ámetovlar shańaraǵı dep, hámmesi oylasıp jazbaydı ǵoy hesh. Sóytip, men hám ne qılaman, kopirovat etip alaman da, sóytip, Ámetovlar degen jerin bılay óshirip, Abdjamilovlar shańaraǵı dep, keyin jáne jiberemen ǵoy Timurǵa. Qullası, bizde bári sonday. Endi jańa jılda hámmemiz telefonǵa úńilemiz. Bir shapalaq, xoshametler bolsa, ya? Oy, raxmet. Bilesiz ba, men bir zat aytayın degenim. Men bir haqıyqatlıqtı aytqım kelip turıptı. Keyingi waqıtları jıldan jılǵa jańa jıl bayramı qızıq emes bolıp baratır, bilesiz ba? Nege onday? Bayaǵıday emes-ey dep qoyamız da. Sebebi bizlerdi alań qılatın zatlar kóp. Bizler telefonnıń ishine kirip ketemiz da, sóytip, bir 12-ge 10 minut qalǵanda telefonnıń ishinen zorǵa shıǵıp, úydegiler menen jańa jıldı kútip alamız da. Ol bolmaydı ǵoy endi. Odan keyin 12de tap bir ózgeris bolatınday esikti ashıp qoy deydi ǵoy birewler. Esikti ashqan menen bir zat ózgeretin, ózgerse ózgeretin shıǵar endi. Úydiń ishi suwıtadı, kittay ózgeredi. Biraq odan basqa ózgeris bolmaydı ǵoy negizi. Odan keyin 12ni kútip alıp bolǵannan keyin hámmemiz kóshege shıǵamız. Qońsılar bıyıl qanday salyut atadı eken dep. Ózlerimiz almaymız, prosto qońsılardıń salyutine qarap turıp, "Polat aǵa ótken jılı normalnıysın alıp edi, bıyıl shıǵımsız sıqmarlanıp baratır, ay, kem-kem." Mına salyut óziń atıw shárt emes. Toylardaǵı zakaz etedi ǵoy, zakaz muzıka, mısalı, dayısı Bahramnıń atınan degen waqıtta sen hám qosılıp oynay beriwge boladı, negizi bar ǵoy. Bahramnıń bir ózi oynamaydı ǵoy. Qosılıp oynawǵa boladı. Sonday da, salyut degen hám sonday. Mısalı, dada, awa, awa, biziń sol, ana, kórdiń ba, biziń kóshedegi salyut, sol bizlerdiki dep ta, bilmeydi ǵoy endi seniń atıp atqanıńdı. Sonıń ushın atpasań hám óziń satıp alǵanday qılıp maqtanıwǵa boladı. Yamasa salyuttı aytaman da, bir bilmeydi ǵoy kimniń atıp atqanın. Yumurbek, Maqsettiń úyiniń atınan demeydi ǵoy ol. Prosto shıǵadı, atıladı. Kórdiń ba, sol bizlerdiki dep maqtanıwǵa boladı da. Endi jańa jıldan baslap hámmeniń, Quda qálese, 1-yanvardan baslap sport penen shuǵıllanaman. 1-yanvardan baslap azaman. 1-yanvardan baslap dieta ustayman deydi da. Biraq negedur tilekler orınlanbaydı. Ne ushın? Sebebi shamańızǵa qaraw kerek ta negizi. Mısalı, mınanday shamańa qarap tilek tilew kerek. Mısalı dep, jańa jıldan baslap men azbayman. Ещё plyus 5 kilogrammǵa semiremen. Sigaretti qoymayman, qasına nasıbaydan úyrenemen dep tilek tileseń, orınlanadı ǵoy deymen da. Biraq, húrmetli aǵayinler, eger jańa jılda tileklerińiz orınlanbay qalsa, meniń tilegim orınlanbadı dep dım da qapa bolmań. Sebebi haqıyqıy jańa jıl bizde 21-martta baslanadı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet, shapalaq, xoshametler kerek. Maqset aǵa, Maqset aǵa. Ne, Maqset aǵa dım asıǵıs. Maqset aǵa shıqpay turıp aytajaq edik. O, ATV telekanalında usı jıl taza baslawshılar keldi dep aytajaq, úlgere almay qaldıq. Maqset aǵanı aytıp atırsań ba, taza baslawshı dep? Yaǵo, Maqset aǵa degen, o, tas dáwirinen beri kiyatqan baslawshılar ǵoy. Onıń qasında bizler taza baslawshı bolamız ǵoy. Bizlerde basqa taza baslawshılar bar. Durıs. Qatarımızǵa kelip qosıldı. E, áne. Olardı shaqırayıq, tanıstırayıq xalıqqa. Durıs, menimshe, ATV telekanalınıń bárshe tamashagóyleri tanıydı, sebebi bárshe efirlerde, taza kórsetiwlerde taza qız payda boldı, taza baslawshı. Keliń, bir ortamızǵa shaqırıp, búgingi Jańa jıl bayram keshesin birgelikte ótkereyik. Búgin Jańa jıl bayramında, ATV telekanalınıń Jańa jıl bayramında birinshi ret qatnasıwı Juldız Qıyasovanı ortamızǵa shaqıramız. Marhamat! Al, Juldız, ne aytasań? Assalawma áleykum, húrmetli ATV telekanalınıń Jańa jıl bayram sanın kútip atırǵan yaki tosattan tamasha qılıp qalǵan áziz tamashagóyler, bársheńizdi 2024-taza jılımız benen qutlıqlayman hám bul jılda bársheńizge áwmet, tabıs, umıtılmas demlerge bay bolıwın tilep qalaman. Sizlerge de, húrmetli baslawshılar. Raxmet. Qatarımızǵa xosh keldiń. Bir qansha waqıtlardan beri tikkeley efir saatlarında Juldız óziniń ıqlasbentlerine iye boldı. Qatarımızǵa jaqsı qosılıp kete aldı. Hám de Qıdırniyaz, ótken jıl bayram keshesinde biz jaqsı tileklerdi bizge tilegen edi, biz de tilegen edik. Hám de onıń tilekleri qabıl bolmadı, biraq biziń tilegimiz qabıl bolıp ketti, ya? Sebebi bizler shın kewilden bildirip edik ol tilekti. Esińizde bolsa, ótken jılı qasımızda Zahida Sháripbaeva degen baslawshı qız turdı hám biz oǵan aldımızdaǵı jıl turmısqa shıǵıp ketkeyseń degen jaqsı tilek bildirip edik. Tilegimiz ámelge asqan. Álbette, Zahida bizden kóre tájiriybeli baslawshılar desek, baslawshı desek aljaspaymız. Sebebi jańa jıldı bizden kóp ATV telekanalı menen birgelikte kútip alǵan qız bolıp esaplanadı. Olay bolsa ortamızǵa shaqırayıq, Zahida Sháripbaeva. Assalawma áleykum, júzleri mehir-muhabbatqa, júrekleri jaqsılıqqa tolı, jáne de kewilleri kelinlerine degen muhabbatqa tolı áziz eneler. Sózlerinen hám, tileklerinen hám, sálemlerinen hám bilinip turıptı, turmısqa shıqqan enelerge sálem berip atırıptı. Bárshe analarǵa biz de sálemlerimizdi jollaymız. Zahida, turmısqa shıqtıń, baxıtlı bolıwıńa tileklespiz. Ómir qalay bolıp atır? Raxmet, júdá ájayıp. Usı orında bárshe usı qız-kelinsheklerge 2024-jıl shańaraqlarıńızǵa baxıt, mol ırısqı-nesiybe. Qala berse, joqarıda aytıp óttińiz, 2023-jılǵa keler waqıtta bir jaqsı tilek tilegen edińiz hám ámelge astı. Búgingi kúnde sol búgingi jańa jılda sizlerge shın júregimnen tilek bildirmekshimen. Usı 2024-jıl sizler de sol shańaraq kóterip, bir shańaraqtıń er-azamatı bolıwıńızǵa shın júregimnen tilegimdi bildiremen. Juldız, sizge ele erte, ATV telekanalımızdıń kórsetiwlerinde tabıslar. Juldızǵa rasında da erte, Raxat, óziń sezgen bolsań, Zahidanıń kórsetiwleri aldın qızlarǵa másláhát edi. Házir kelinlerge másláhát bolıp atırıptı. Endi sálemlerinen hám kórinip turıptı ǵoy. Enelerge sálemler menen baslap atırıptı. Ómir ózgergen, baslawshılıq ózgergen. Al endi házir barlıǵın da aytamız. Zahida turmısqa shıqsa da ekranda, taza qosılǵan, taza baslawshımız Juldız da ekranda. Biraq ekrannan Raxat siyreklesip ketti. Ne ushın? Endi Juldız keldi, men ózimdi shetke aldım desem kelispeydi, ya. Biraq Quday qálese, húrmetli tamashagóyler, jańa jılda bárshe tamashagóylerimizge jańa kórsetiwlerdi inam etiw aldındamız. Qansha waqıttan beri sonıń háreketindemiz. Quday qálese, sátin salsa, jańa jılda jańa jańalıqlardı sizlerge inam etemiz. Menimshe, tamashagóylerdi kóp kúttirmesten, qatarımız toldı, bayram keshemizdi dawam ettirsek boladı. Álbette, shou-koncert baǵdarlamamız dawam etedi. Saǵınaman seni, seni, janım seni, seni. Umıtpa meni, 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 meni. Saǵınaman seni, seni, janım seni, seni. Umıtpa meni, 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 meni. Gúlim ediń sen baǵımda, qumsap seni jáne saǵınǵanımda. Bári ATV telekanalımızda bayram júdá joqarı, kóterińki keypiyatta bolıp ótpekte hám búgingi keshemizdiń jáne bir qádirli miymanı Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, sizlerdiń súyikli qosıqshıńız Bayram Perdebaevtan bayram tileklerin esitemiz. Marhamat. Jańa jıl menen pútkil qaraqalpaq elin, elimizdi shın júregimnen qutlıqlayman. Kórkem óner tarawı, bárshe kórkem óner tarawı xızmetkerleriniń atınan hám jańa jıl menen qutlıqlayman. Jańa jılda hár bir shańaraqqa amanlıq, jaqsı kúnler tileymen. Hám ATVdan uzaqlaspań, ele qosıqlar aldında. Raxmet, ózińizden 2024-jıl sol xit dárejesindegi qosıqtı kútip qalamız. Raxmet. Al, húrmetli baslawshılar, 12 de jaqınlap qaldı, ózlerimizdiń tilegimizdi aytayıq ta hám bul shamlardı óshireyik. Álbette, hár jıldaǵıday jaqsı tileklerdi bildiretuǵın edik. Keliń, hár bir shańaraqqa, hár bir tamashagóyimizge eń jaqsı tileklerimizdi bildirsek. Hár bir shańaraqtıń shamshıraǵı bolǵan hayallarımızǵa, qızlarımızǵa tek ǵana hayallıq baxıt tileymiz. Hár bir úyden balanıń dawısı shıǵıwın tileymiz. Hár bir shańaraǵımızdıń er azamatlarına aldaǵı jılda úlken tabıslarımızdı bildiremiz. Hár bir shańaraqqa mol ırısqı-nesiybe, jaqsı tileklerimizdi bildiremiz hám de, húrmetli biziń tamashagóyler, hár jılı siz benen birgelikte bárshemiz jańa jıldan jańa jılǵa jetip, jaqsı keypiyatta kútip alıw bárshemizge nesip etsin. Jańa jıl qutlı, múbárek bolsın! Vector Style, óz stilińizdi biz benen jaratıń. Men ańsap, tek seni, seni saǵınamın. Jol izlep, tek saǵan taǵı talpınamın. Jetalmay. Jol uzaq, bizdiń aramız alıs-alıs. Bul sınaq, ekewimiz kúresip jeńemiz, toqtamay. Beker emes bul sezim, bári-bári shındıq. Óter ótpes kúnlerim bolmay meniń anıq, janım. O, sen meniń janım, tek sende jarım. Aqıllı oyım taba almay orın, saǵındım ayalım, súyikli jarım, mendegi baxıtım. Tek sen jalǵız mahabbatım. Ómirime ómir, kóńilime kóńil, sen júregim, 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 o-gay-ya. Gay-ya. Sen ǵashıǵım, sende ǵana bar jılıwım, ashıq kúnlerim, ármandı túnlerim tawsılmay. Bári jadımda, sen joqsıń endi janımda. Júregim awırıp, tek seni ańsap soraydı, shıdamay. Beker emes bul sezim, bári-bári shındıq. Óter ótpes kúnlerim bolmay meniń anıq, janım. O, sen meniń janım, tek sende jarım. Aqıllı oyım taba almay orın, saǵındım ayalım, súyikli jarım, mendegi baxıtım. Tek sen jalǵız mahabbatım. Ómirime ómir, kóńilime kóńil, sen júregim, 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 o-gay-ya. Gay-ya. Beker emes bul sezim, bári-bári shındıq. Óter ótpes kúnlerim bolmay meniń anıq, janım. muhabbatım. Ómirime ómir, kóńilime kóńil, sen júregim, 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 o, Gaya. Gaya. Jańa jıl bayramı júdá joqarı dárejede jalǵasıp atır desek boladı, sebebi bizlerdiń koncertimizge, búgingi shou koncertimizge Máwbek mırza jetip keldi. Assalawma áleykum. Bayram qutlı múbárek bolsın. Raxmet, ózlerińizge de. Xalqımızǵa degen tilekler bolsa, jańa jılǵa. Bárshege assalawma áleykum. Hámmeńizdi usı kirip kelgen jańa jıl menen shın júrekten qutlıqlayman. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızǵa baxıt, áwmet tileymen, tabıslar tileymen. Usı kirip kelgen jańa jıl áwmetli bolsın hámmemizge. I usı ATV jámiyetine shın júrekten qutlıqlayman. Hámmeńizge baxıt. Jańa jıllar menen, ura! 2023-jıl esabı menen siz ushın jaqsı jıl boldı. Koncert berdińiz. Endi 2024-ke qanday jańalıq? Endi 2024-jıl kórsetemiz jańa waqıt, Quda qálese. Niyette bar ma biraq rejede? Álbette, bar. Házirgi waqıtqa deyin koncertińizdiń ózinde 20-ǵa juwıq qosıqlarıńızdı tıńladıq. Budan keyin? Budan keyin endi Quda qálese házir rejelestirip júrmiz. Eger yanvardan baslap Quda qálese shıǵarıp baslaymız. Demek, tamashagóylerge arqayın ayta alamız, 2024 Máwbek mırza tárepinen sizlerge jaqsı jańalıqlar usınıladı. Álbette. Bayramlar menen. Raxmet. Saw bolıńız. Árman ańshı turar baqlap, ot ishinde jaǵılaman. Sezimlerim seni jaqlap, kelgen sayın saǵınaman. Yar diydardı únsiz ańlap, juldızlardan jımıńlaǵan, siz jurtlarǵa qızıq jumbaq jasıra almay jabıǵaman. Kókiregime kemlik tolar, men ózińsiz jalıǵaman. Pútkil qálbim senlik bolar, tek ishimnen saǵınaman. Kewlim menen kewilińe bende bolıp baǵınaman. Biradar kóp júregime sendey jaqın tabılmaǵan. Yar diydardı únsiz ańlap, juldızlardan jımıńlaǵan, siz jurtlarǵa qızıq jumbaq jasıra almay jabıǵaman. Kókiregime kemlik tolar, Áziz tamashagóyler, ádettegidey bizde bayram keypiyatı júdá joqarı dárejede hám ol kewil keypiyatımızǵa jáne de kewil keypiyat qosqan Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Dálibay Mámbetmuratov bizde miymanda. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, Qıdır. Mine, búgin endi úlken elimiz boylap úlken bayram ǵoy endi bul. Dúnya júzilik bayram deymiz. Báribir hám biziń ózimizdiń watanımızda, óz tuwılǵan jerimizde bunıń úlken bolıp ótiwi bizler ushın úlken nárse. Minekey, ATV telekanalına birinshiden raxmet aytqım keledi. Búgin usınday bir jaqsı bir bayramana koncertler jazıp, xalqımızǵa inam eteyin dep atqanına quwanıshlımız, inam etip atırıptı. Qala berdi Vektor Stayl dep atırǵan magazin, sawda orayı, bul endi kishigirim bolsa da, atın atası bar, atın iytke sal deydi ǵoy, kishigirim bolsa da, qáwenderlik qılıp, jaqsı sawǵalar berip atqan eken, bularǵa da úlken raxmetler aytqımız keledi. Aldaǵı jılda bularǵa tabıslar tileymen, sol kiyimler, xalqımızǵa sulıw-sulıw kiyimler ákep bersin dep. Xalqımızdı bayramlar menen qutlıqlaymız. Ilayım, 2024-jıl kim qanday nárseni kútken bolsa, sol nársege eriskey. Elimizdiń budan beter gúlleniwinde biz mádeniyat xızmetkerleri, kórkem óner xızmetkerleri xızmette bola bergeymiz. Elimizge tınıshlıq, dáryaǵa bereket, xalqımızǵa abadanlıq tileymen. Bayramlar qutlı múbárek bolsın deymen. Dálibay aǵa, bul bizlerdiń Jańa jıl bayramımız, kelesi jılǵa rejelerdi bilip hám ótken jıl islegen islerge esabat alatuǵın bayram bolıp ta esaplanadı. Endi usı ótken jılda jańa qosıqlar dórettińiz. Xalqımız házirgi waqıtta súyip tıńlaytuǵın qosıqlardı siz dórete aldıńız. Aldaǵı waqıtta 2024-jıl koncert beriw oyda bar ma? Usı sorawdı hár intervyu alǵanda Qıdırniyaz maǵan beredi da bunı. Sonı sol koncert bergizbey qoymayjaq usı jılǵa, raxmet buǵan. Endi 2023-jıl jaman jıl bolmadı. Elimiz ushın, xalqımız ushın, kórkem óner ǵayratkerleri ushın hám kóp jerlerge teatrlar bardı, kóp jerlerden teatrlar keldi degendey. Endi 24-jıldan úlken úmit, kórkem óner adamları toqtap qalıwı bolmaydı. Mına shıńǵa jettim ǵoy degen nárse bolmaydı da, sonıń ushın aldaǵı waqıtlarda koncert rejem bar. Taza qosıqlar islep atırman. Quda qálese, olardan jaqsılap shıǵarıp alsam. Búgin birewin qamır ushınan pátir retinde birewin usı telekanalǵa tústim. Endi bahasın xalıq beredi. Sizge áwmet tileymiz. Aldaǵı waqıtlarda usı dárejeńizden ele de joqarılarǵa kóterile bergeysiz. Húrmetińiz de, dóretiwshiligińiz de. Koncertti kútemiz. Raxmet. Húrmet, salamat. Bayramlar menen. Raxmet sizge. Saǵınaman, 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 saǵınaman. Júregimdi meniń zar áylep, soń biypárwa óteseń. Qálbimdi jaradar áylep, soń biydawa eteseń. Súygenimdi sen bilmeyseń, bilseń de kózge ilmeyseń. Seni bárhá men saǵınaman, yarıń misli áylegeyseń. Saǵınaman, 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 saǵınaman. Meni izlesem de kelmeyseń, yaki xabarın bermeyseń. Janım, seni men saǵınaman, meni názerge ilgeyseń. Uyqısız jatqan keshlerimde Allahıma men jalınaman. Meyli kóreyin túslerimde, janım, seni, seni saǵınaman. Saǵınaman, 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 saǵınaman. Esimizde búgingi Jańa jıl bayramımızdıń gezektegi estradamızdıń ájayıp wákili Allambergen Ótepovtan búgingi bayram tileklerin esitemiz, marhamat. Mine, búgin 31-dekabr, taza jańa jılımız kirip kelmekte. Bársheniń shańaraǵına birinshi náwbette densawlıq, amanlıq, elimiz paraxatshılıq bolsın. Ilayım, sol mına islep atırǵan jumıslarıńızǵa sizlerge de rawaj, ATV telekanalı ele de gúllene bersin deymiz. Raxmet, sizge de sol 2024-jıl dóretiwshilikte tek ǵana joqarı párwazlar tileymiz. Raxmet. Haw, Jeńis, adamlar kelip qaptı ǵo. Awa. Assalawma áleykum. Qalaysızlar? Awa. Al, bul bilesizler, ya, keshe eki kún qattıǵa bir qaqaman suwıq boldı. Sol suwıqta bizler mına Jeńis ekewimiz qarap jatpadıq. Ekewimiz hám tókpe shayırdıń aqlıqlarımız ǵo, ne degen menen. Durıs, durıs. Al, bir qosıq jazdıq, sonı bir sizlerge oqıp bereyik. Al, sizler tıńlasańız tıńlań, tıńlamasańız tez tıńlań. Al, bizler oqıy beremiz. Oqıyıq, oqıyıq. Al, basladım onda. Qosıq «Suwıq». Muzıkasın ele jazbadım da. Jiberse, yaqshı. Dalaǵa shıqsań, suwıqtan qatıp qalasań, adımıńdı shaqqan-shaqqan atıp salasań, jumısıńnan qaytıp úyge keliwden endi kórpege, eki kórpege oranıp jatıp alasań. Mine, mına qara. Haqıyqıy qıs boldı, kún qattı suwıq. Suwıq degen sózdiń ózi de suwıq. Tońǵanıńnan juwırıp úyge kireseń, birew kiyatırǵanday izińnen quwıp. Ey, mına suwıq, mına suwıqta hesh kim jayaw júrmeydi. Taksi shaqırǵan menen srazu kelmeydi. Marshrutıńnıń azayıp ketken be desem, metannıń ocheredinde júr deydi. Durıs ǵo mınanıń bári. Balalar aynaǵa klenka qaqtırmaydı, qapıǵa da kórpeshe taqtırmaydı. Suwıqta ne bar eken dep biziń kempir kelgen qonaqtı da ulıwma jaqtırmaydı. Kóshe tolı ızǵıp júrgen aq Damas. Ishimnen polnıy bolǵan menen toqtamas. Keshke qaray 3000 somnan proezd, óytpese ol jaqqan mayın aqlamas. Durıs. Bazarda juqa mantı alıp keleseń, sawıs berse paketke salıp keleseń. Sizge de aytarım, qoyıw awqat jeń, shay ishseń, tez-tezden barıp keleseń. Xolodilnikke kirgendey dir-dir qatamız, awqat kelse órli-ǵurlı tatamız. Uyattı da qoydıq, kelinler menen qatarlasıp bir bólmede jatamız. Kórispesek jaz bolıp ya gúz bolıp, tez-tez ushıraspasaq jıllı júz bolıp, qıs ayında haqısı bar suwıqtıń, kewli suwıp qalmasın da muz bolıp. Ay, molodec. Zor qosıq jazıppız, ey, Aybek? Awa, awa. Molodec. Endi. Aybek. Aw. Mına házir Jańa jılǵa keldik ǵoy, á? Awa. Endi Jańa jıl tuwralı bir sen bir qosıq jazdıń ba? Awa, jazdıq ǵoy, álbette. Aw. Qáne? Mennen soramaysań ba? Sen bir kupletten, men bir kupletten ayta bereyik onda, ya? Sen de jazdıń ǵo. Aw, bilemen, men de jazǵan. Baǵanadan beri sóytip aytıp atırmız ǵo. Awa. Yaqshı. Al, basla onda. Al, baslayın. Bıyılǵı jıl balıq jılı, bilip qoy. Portretińdi gilemińe ilip qoy. Balıq kórseń, kúlip sálem berip qoy. Yolka, yolka, yolkajan. Aw, sen qızıq ǵo. Aw, men, mine, es, bıyılǵı jıldan qıs, bıyılǵı jıl qıs keldi qattı, adamlar úyinen shıqpastan jattı, kotyollar suwıqtan pańqa-pańq attı, yolka, yolka, yolkajan. Qalay? Zor. Suwıq gúrlep urdı biziń esikten, balalarımızdı sheship aldıq besikten, kóshelerde júre almaysań tesikten, yolka, yolka, yolkajan. Balanı jiberdim, balanı jiberdim sawdaǵa, 5-6 som tawmaǵa, tapqanın aldırıp ol awmada, yolka, yolka, yolkajan. Qatırasań, Jeńis, sen negizi. Endi mınanı qarasa, barǵan jeri Aqtaw menen Atıraw, barǵansha hámmesi de batır-aw. Kópshiligi qayta almay jatır-aw, yolka, yolka, yolkajan. Yolkajan. Ey, ey, barıwdan budka alıptı, sawdalasıp júdá modka alıptı, bazarlıqqa úyge sotka alıptı, yolka, yolka, yolkajan. Balamızdı saǵınıp jata almadıq, ketkenli izinen xat almadıq, jibergen sotkasın da sata almadıq, yolka, yolka, yolkajan. Ol jaqta aǵam joq, apam joq deydi, ele poezd pulda óngen joq deydi, pul jiberiń qaytıwǵa pulım joq deydi, yolka, yolka, yolkajan. Hayaldı jiberdim, bala qaytsın dep, ne qılıp júrgenin bizge aytsın dep, balasın kórip, hayalım quwıp ketipti, eki betinen shorp-shorp etip súyip ketipti. Sóytip júrip ózi de birewge tiyip ketipti. Keshir, janım, men seni baxıtlı ete almadım. Imkanın tawıp ber, Alla, imkanın tawıp ber. Raxmet, sizler menen bolǵan tókpe shayır Aybek. Sizler menen bolǵan tókpe shayır Jeńisbek. Raxmet. Sulıw qızlar, qaydasıń, sol bayaǵı. Áziz doslar, bizde Jańa jıl Ayaz atası dep aytqan menen siz isenbey tursız, sebebi bunıń saqalı joq, Maqset aǵa jas mingenin bildirmey júrgen ǵarrılardıń biri. Kompozitor, qosıqshı, shayır. Aǵa, jáne qanday ónerimiz bar, aǵa? Qullası, úyde papa, aqlıqlarına ata, Maqset aǵa Mátekov. Aǵa, xosh kelipsiz. Raxmet, inim. Bayramlar qutlı bolsın. Raxmet. Kiyatqan Nawrız bayram, oy, Nawrız deppen, Jańa jıl bayramlar qutlı bolsın. Raxmet. Maqset aǵa ózi hár jılı usı ATV telekanalınıń Jańa jıl keshesine kelip, óziniń ájayıp qosıqları menen bizge bólisedi, qutlıqlaydı. Bıyıl hám jazıp kelgen eken. Maqset aǵa, mınaw ótken jılǵı emes pe? Yaq. Yaq bolsa, onda biz isenemiz. Onda tamashagóylerge óziniń ájayıp qosıqları menen. Maqset aǵa Mátekov. Raxmet, Maqset. Assalawma áleykum, áziz watanlaslarım, qosıq sazdıń shaydaları, qatar-qurbı doslarım. Jańa jılıńız qutlı, múbárek bolsın, márt azamat, nawqıran jaslarım. Assalam, jańa jıl, jayna bostanım. Jaqsı niyet penen qosıq basladım. Men súyemen janımnan da zıyada seni, Watan, Qaraqalpaqstanım. Jańa jılda doslarıma tilegim, tilegimdi tákirarlaydı júregim. Nárwan bolǵay hár bir ekken teregiń, dárt kórmegey miynet etken bilegiń. Jańa jılda jańa Ózbekstanım, shadlıqlarǵa shadlıq bolǵay qosqanım. Tileklespen baxtıńızǵa, doslarım, márt azamat, saqıy diyqan doslarım. Jańa jılda dáryada suw mol bolsın, doslarımda sharapatlı qol bolsın, el paraxat, abat bolǵay, ilayım. Bárshemizdiń tilegimiz sol bolsın. Jańa jılıńız, áziz doslarım, jáne bir mártebe qutlı, múbárek bolsın! Raxmet, raxmet. Toyıma kelgenler ushın mıń-mıń raxmet. Al endi sizlerge qonaq úy taba almay qaldım, keshiresizler. Basım ústime qaldı, restoranda berip ǵana qutlıǵım kerek edi. Mına kelinler ayttı, el qáde toyıńdı úyde ber, quda-qudaǵayıń irgeni kórsin, úyde ber degen menen úyde bere qoyıp edim. Mine, xosh kelipsizler, qádemler qutlı qádem bolsın. Quda qálese, hámmeńizdi toydan keyin bir úyge keliń, ózim kútemen. Házir quda-qudaǵaylarım keldi, awqatların jep bolayın dep tur. Olardıń aldına tawarların qoyaman. Kóremiz. Kelinler qayda? Мама! Мама! Всё нормально, да? Да, да, да. Не переживайте, хорошо? У вас давление высокое. Хорошо. Всё нормально будет. Гости там сидят. Хорошо? Хорошо. Вы у меня такая красавица, хорошо? Aylanayın. Meniń Natasha degen kelinim, Natasha. Qudayǵa shúkir, altı balam bar, altı balama hár milletten alıp qoyıppan. Biziń shańaraqtı doslıqlar shańaraǵı dese boladı. Kelinler qayda? Kelinler kelsin. Aynanayın, aynanayın. Assalamu alaykum, enajonim. Nechiksiz, jonlimisiz, enam? Yaxshi o'tiribsizmi, enam? Charchab qolmanglar, siz charchamang, enajonim. Qudalarning oldina kerak narsani olib qo'ydim. Qotir barakni qo'ydim, tuxum barakni qo'ydim. Enajon, arqayın dem olib o'tiravering siz. Sizga, enajon, bir qo'shig'im bor, o'ynaysizmi? Aytıń, aytıń, aytıń. Men oynamay, kim oynasın? Kishmish qo'shib palov beraman, ichsangiz. Yuragimdan joy beraman, kelsangiz. No'g'at qo'shib choy beraman, ichsangiz. Yuragimdan joy beraman, kelsangiz. Aynanayın. Bul kelinniń atın Wi-Fi dep qoyıppan. Maǵan júdá jaǵımlı kelin. Al, úydegi sózdi sırtqa tasımaydı, sırttaǵı ósek sózler bolsa úyge úyge tasıytın meniń Wi-Fi kelinim ǵoy. Barıńa shúkir, barıńa shúkir. Enejan, ne ishtiń? Ashshı qılıp kók shay ákel. Qudaǵaylar shıǵaman degenshe shay iship alayıq. Enejan, házir kelinleri kók chayni alıp keledi. Yana ne ishtiń? Kelinlerdi shaqır. Azər, Şəhər, Məhvəş, Pərivəş, چه بدتر، غلط کرد، شوهر کرد، همه را در به در کرد، خاطر خونی جگر کرد، پریوش، چه بد کرد، غلط کرد، شوهر کرد، همه را در به در کرد، خاطر خونی جگر کرد. دیگه حالی به آدم می‌مونه نه والا، احوالی به آدم می‌مونه نه والا. دیگه حالی به آدم می‌مونه نه والا، احوالی به آدم می‌مونه نه والا. پریوانی به جهان. Áne, meniń kelinlerim, arıǵı, semizi, bári aralas. Enesi joq kelinler xor boladı. Enesi bar kelinler zor boladı. Aynanayın, tillerińizden aynanayın. Tilleri qanday mazalı, qum sheker sewip qoyǵanday. Maldıń jawı kene, kelinniń jawı iyne. Ólim saǵan. Pámsiz, awzına ne kelse, sonı ayta beredi. Onı elestirmeymen. Jaqında ǵana kelin bolıp túsip edi úyge, ele úyrenispey atırıptı. Ne aytsa, sonı yaqshı dep atırman. Quda qálese, bundı jónge salaman, Quda qálese. Aynanayın, baxtıńdı bersin, qayaqqa ketip janaǵı? E, aynanayın, ókpeleme, shıraǵım, ókpeleme. Jaqsı kelin. Al, kelinler, gáp mınanday. Quda-qudaǵaylar awqatların jep boldı. Házir birazı ishte, birazı sırtta. Olardı ne úyge shaqırayıq, nege jıynayıq, sóytip aldılarına tovarların qoyıp qutılıp otırayıq. Olardıń qaytatın waqtı boldı. Shaqırıńız. Sonıń ushın shaqırmay, toqtay tur, shaqırmastan aldın mına tovarlardı qollarıńızǵa berip qoyayın. Mınaw tashkentskiy, ana úlken apasına ber. Mına neni, rezinkini beri jaǵındaǵı ana abısınına ber. Aha, ladno da? Aha. Mına dollar degendi, mına dollar degendi. Mına beri jaǵında úlken apası otır ǵoy, qapınıń awzındaǵı, soǵan bereseń. Mına neni, tas basqandı qońsısına bere ǵoy, boladı sol. Mına kostyumdı qudanıń inisine bereseń. Mınanı qayaqta, mınaw ishindegi? Mınanı qayaqta? Ma. Jáne birewine bereseń, alıp qoya ber. Hay, mınanıń ishi tovarlardıń bárin, ma, mınanı hám alıp qoya ber. Mınanı ana nesine ber. Haw, mına, toqtay tur. Mınanıń ishinde biziń ıshtan ne qılıp júr aralasıp? Ay, aralasıp ketkende zıyanı joq. Aw. Enejanım, aw, mınawnıń bir qolı joq. Mınawınıń bir qolı joq deyseń be? Mańlay, mınanıń bir qolı qayda? Endi zıyan joq. Jańaǵı qudanıń inisiniń ózi bir qolı joq, как раз soǵan boladı eken. Soǵan beriń. Al, aldıńızlar qolıńızǵa, alǵan bolsańızlar, shetke salıp qoyıń, taqtaylap, az kelgende aldılarına qoyasızlar. Ey, barıńızǵa shúkir. Qudaǵaylardı shaqır. Qudaǵaylardı shaqır. Qız, a? Kelyaptı. A, kiyatır ma? Kelyaptı. A, kelyaptı. Оп, áne, mınanı. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир, провоцирует рассказ, нас было трое. На братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Ashley, look at me. Qılıqlarıńız. Ne, bizlerdi sóytip kútip alasız ba? Ha, qudaǵay, ne túsindik sizden? Sizge kórsetip atırǵan húrmetimiz ǵoy, qudaǵay. Usı húrmet pe mınaw? Kel, urısayıq, tóbeleseyik degen mánisi ǵoy, durıs pa? Durıs, durıs. Qoyıń, qudaǵay. Onday niyet joq bizde, qudaǵay. Nege niyetiń bolmasa, baǵanaǵı mına dasturxanıńnan bildik. Jayǵan dasturxanıńa qara sen. He, ne boldı? Ne jayıp qoyıpsań? Tıp-tıqır, ishinde hesh nárse joq. Tórt shórek nan. Ne kórdik, ne jedik? Apa, qara, dasturxanda tórt grill bar edi, qara sen. Tórt grill. Házir tuwrap áketemen dep ana keliniń alıp ketti. Ele kelgen joq ǵoy jańa grill, qayaqqa ketti? Qudaǵay, awa, óytip sóylemeńiz, qudaǵay. Yaq, dasturxanıńızda túk joq, al aytıp qoyayın. Jańa bardıq, shashlik bar, mantı bar, sosın jańa grill bar. Basqa hesh zat joq. Túk joq dasturxanda. Al, mınaw ne wa? Mına esit qáne. Salatlar joq dasturxanda. Ne salat joq, fenshuzа joq, olivye joq, cerzi salat joq. Qayaqta sol salatlar? Мы всё приготовили. Ага. У нас всё было там было. Ничего нету. Там новогодние салаты были. Ты чё врёшь? Какое новогодное? Ты чё врёшь, а? Не свадебное. Она же наша мама. Ты чё, дура, да? Ты ругаешься со всеми ещё? Дура сумасшедшая, ненормальная. Ты чё творишь тут, а? Ты чё, ненормальная, что ли? А чё ты такая, а? А вы кто такая? Кого ты из себя представляешь? Чё, дура, что ли, такая, да? Ненормальная. Adam nervine tiyme. Qudalar, sizler ineme baqırma. Sen toqta, ańqıldamasa joq qılsarman, somsańdı pisirsene, kafeńe bar. Qudaǵay, kerek bolsa jańa jıldıń tortına deyin biz aldıńızǵa qoyǵanbız. Óytip iship-jep bolıp shawqım shıǵarma, qudaǵay. Sizdiki dım uyat, qudaǵay. Seniń qásiyetiń joq, qudaǵay. Naǵara kelinlerdi qasıńa alıp otırsań, yaqshı, bir xızmet etken joq. Yaqshı. Ne qılıp otır mına kelinler? Kemislik bolsa keshiresizler. Bayramda urıspayıq, qudaǵay. Qudaǵaylar ashıwlı eken. Mına dárixana tovarların qollarına uslatıń. Ne berejaq ózi? Al, bereyik, bereyik. Oy, quday, mınaw. Mına tovardı men Aǵaralap kóringen, aǵaralap kóringen, tolqın beken, taw meken-ay. Motor qayǵaydaǵan biziń sáwer yar meken-ay. Motor qayǵaydaǵan. Ey, joqqa shıǵarma, óshirse hawazıńdı. E, motorıń bar. Mınaw sen 1 metr hám shıqpaydı ǵo. Ne o mına sumka? E, joqqa shıǵarma, armaq. Ne bu? Adam ne? Jiber, óldi! Ey, ey, ey! Ey, bu ne masqarashılıq? Kim mınaw? Ayaz ata ǵo. Bir shúberekke talasıp bárińiz. Uyalmaysız ba, nám-náhán adamlar? Usı bir materialdı dep, jap-jas shańaraqlar ajırasıp ketip atırıptı. Qansha náresteler jetim qalıp atırıptı. Áy, shúberekte basıńız qalǵırlar. Toqtatıń endi bunı. Odan kóre, mına jas jubaylarǵa pátiyańızdı berip otırmaysız ba? Ne jetpey atır sizlerge? Ózim tap Quday qálese, usı 2024-jıldan baslap material degen zattıń bárin joq qılaman. Mınaǵan salıń. Bárin órtep jiberemiz. Raxmet, ponyatkań zor eken, Ayaz ata. Понятка дерзкий. Понятка дерзкий. No problem. Al endi, mına 2024-jıl kiyatır. Aha, durıs. Bir pátiya qılayıq. Boldı. Áwmiyin. Elimiz tınısh bolsın. Áwmiyin. Dáryamızda suw kóp bolsın. Áwmiyin. Xalqımızdıń kórgeni hár dayım quwanısh bolsın. Áwmiyin. Tek ǵana quwanıshta amanlıq, esenlikti kórisiw nesip etsin. Áwmiyin. Mına qurılıp atırǵan jas shańaraqlar ómiriniń sońına deyin baxıtlı bolıp ótsin. Áwmiyin. Barlıq elimizge jańa jıl qutlı múbárek bolsın. Áwmiyin. Al endi bir qosıq qoyıń, oynaymız. Assalawma áleykum. Mine, 2023-jıl bizler ushın jaman jıl bolmadı. Sebebi bir baxıtlı jıl boldı desem, men qátelespespen. Sebebi Shamurat shou teatrı ashıldı. Mine, jaqında ǵana úlken koncertimizdi berdik, tuńǵısh koncertimizdi berdik. Quda qálese, Shamurat shou teatrı ele rawajlanadı degen niyettemiz. Men pútkil respublika xalqın, mine, 2024 jańa jıl menen shın júrekten qutlıqlayman. Ilayım, bir kirip kiyatırǵan jańa jıl baxıtlı jıl bolǵay, tabıslı jıl bolǵay, bir áwmetli jıl bolǵay. Mine, aspanımız ashıq, elimiz tınısh, el paraxatshılıq. Mine, usınday bir jaqsı zamanda jasap atırǵanımızǵa, álbette, quwanıshlımız. Men jáne bir mártebe hámmeni bayram menen qutlıqlayman. Bayram múbárek bolsın! Assalawma áleykum, áziz doslar! Assalawma áleykum, tamashagóyler! Bárshemizge kirip kiyatırǵan 2024-jıl, taza jıl hámmemizge qutlı bolsın! Bul endi 2023-jıl, qoyan jılı tez-tez sekirip-sekirip ótip ketti, aǵayinler. Solay emes pe? Endigi jılımız, mine, 2024-jıl balıq jılı. Bul balıq jılı nesiybeli jılı hám de beyishten shıqqan deydi. Quday qálese, hámmemizdiń shańaraǵımızda mol nesiybe kóp bolsın. Demek, bizde kelesi miymanlarımız Major ansambli. Bul saz ásbabınıń atı qanday? Skripka. Skripka. Nege skripkańız kishkentay? Mine, mine, deni saw skripka. Aw, ajaǵa, bul kontrabas ǵoy bul. Túsinbedim. Nege kontrabas, skripka? Mine, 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 ortasha skripka. Bul violonchel bul. Naǵız qaraqalpaqsha ansambl bolıp tur ǵoy. Mına urıwǵa bóline beredi, tap sonday. Mına birew skripka, birew violonchel. Jigitler, ulıwma bir toqtamǵa kelip alıńızshı birinshi ózlerińiz. Jańa kim ózi? Maqset Ábdijamilov ǵoy. Aw, Ómirbek emes pe ol? Ózi birinshi bir toqtamǵa kelip alsın. Áziz tamashagóyler, usınıń menen koncert baǵdarlamamız da óz juwmaǵına jetip keldi. Búgin usınday shou-koncertti inam etiwde bizge óz kómegin kórsetken koncertimiz qáwenderi Er kiyimler dúkanı, Vector Style jámáátine óz minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Álbette, mine, elimizge sizler menen birgelikte jańa 2024-jıl kirip keldi. Bársheńizge joqarı kewil keypiyat tilegen halda usı orında ATV telekanalımızǵa jıl dawamında baslawshıǵa óziniń ájayıp úlgidegi kiyimlerin usınǵan Miyassar toy lipaslar salonına, sonday-aq, baslawshı obrazın jaratqan Kapriz gózzallıq salonına ATV telekanalımızdıń atınan minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Taza jıl bárshemizge jaqsı jańalıqlardı alıp kelsin. Siz biz benen, yaǵnıy ATV telekanalı menen birge qalıń. Áziz tamashagóyler, áyne házirgi waqıtta hár bir insannıń, bizdi tamashalap otırǵan hár bir tamashagóydiń kewil keypiyatı joqarı dárejede ekenine isenemiz hám jıl dawamında usı kewil keypiyatıńız sizlerdi hám bizlerdi tárk etpesin. Bárshe shańaraqlarǵa kirip kelgen jańa jıl jáne bir márte múbárek bolsın. Jıl dawamında biz benen, ATV telekanalı menen birge bolıń. Sizlerge ájayıp jańalıqlardı, kewilashar kórsetiwlerdi, bárshesin sizge inam etemiz. Bayram bárshege múbárek bolsın!